Etu kahani toh Bible First King chapter 17 pra ase. Ekta Zarephath koi kena ekta bosti ase. Tate bishi dukhiya widow ama aro tai laga bacha thakishe. Taijun khabole eko bi nai. Taijun khabole khali bagas ke 1 cup ata aro bottle te olopman oil etu hi thakishe. Etu kha piche te taijun bhuk pra mori jabole thakishe. Etu pakabole nimite khuri bisaribole nimite widow ama bahar te olai kena thakishe. Ketia tai khuri bisari kena thakia homoi te Isor laga manu Elijah toh log paishe. Log pai kena Elijah pra koishe, "Moi ke khabole pani olop dibi na?" Widow ama ke mangishe. Widow ama Elijah ke pani dibole ja homoi te Elijah pra aro koishe, "Ami ke khabole kiba bi olop dibi." Etu time te widow ama pra koishe, "Apni ke dibole eko bi nai. Kile ami bishi dukhiya ase. Ami laga bacha ami duijun aji last khai kena mori jabole ase. Ami duijun khabole nimite 1 cup ata aro bottle te olopman oil ase. Etu pakabole nimite khuri bisaribole nimite ola ase. Apni ke dibole eko bi nai," koa homoi te Elijah pra aro koishe, "Apni duijun khabole thakia ami ke khilai dibi." Etu koa homoi te widow ama doubts kura nai, khechera kura nai. Elijah ke tai laga ghor te loi jai kena, tai laga bacha taijun last khai kena mori jabole laga etu biscuit tak bi Elijah ke khilai dishe. Ketia etu Elijah etu khai kena etu ghor pra olai ja piche te, etu widow ama laga chawal baksa ke chawal phuta ahi jaise, aro bottle te oil phuta hoi jaise. Etu baksa ke chawal phuta hua, bottle te oil phuta hua toh 1 din, 2 din, 1 hapta, 2 hapta, 1 moina, 2 moina nimite nohoi. Hoile bi hodai nimite phuta hoi kena thakishe. Sathi khan, etu kahani huni kena ami khan bi bishi blessing hoise koi kena biswas ase. Etu kahani laga matlab toh Isor pra apni ke bless kura kunba manu ke apni modot kuri dibi. Ketia ami khan Isaiah 58:10 te ami khan Bible te saise koile, apni dukh manu ke dise koile, bhuk te thakia manu khan ke khilai dise koile, apni ke thakia andhera sob ujala nimite hoi jabo koise. Matlab, apni laga family te, ami laga family te, apni laga life te, ami laga life te, dukh, dikdar, andhera thaka sob Isor pra loi jai kena tai asis kuri dibo koa laga matlab ase. Etu nimite ami khan Isor laga naam te nathakia manu khan ke modot kura, Isor laga naam te bhuk te thakia manu khan ke khilai dia, Isor laga naam te kapra pindibole nathakia manu ke kapra pindai dia toh eko loss nai. Isor pra triple apni laga upor te, apni laga family te asis kuribole ase. Etu nimite Isor laga naam te ami khan giving kura toh loss nai de. Isor laga naam te giving kura toh ami khan nimite triple blessing ase de koi kena khata pra etu kahani ani dia ase. Etu kahani pra ami khan sob upor te Isor he asis kuribo. Amen.